Pewnie myślicie, czemu sam wiszam. A wiecie, że mamy mistrzostwa w bala? Skoliż tego, że hned mamy finał mundialu, który się odbywał w Ameryce Północnej, to chciałbym wam dzisiaj przytoczyć 3 futbalowców, którzy byli Ślązokoma. Lukas Podolski, majster z 2014 roku, legenda FC Köln, od niedawna związani między innymi z Górnikiem z Zaobrze, z śląskim klubem. Mirosław Kloze, który pochodzi z Łopolą, też majster z 2014 roku, był też królem strzelców. I na sam koniec w sumie najważniejszą personą, ale najbardziej kontrowersyjną, czyli Ernst Wilimowski, przedwojenny futbalowc, który grał i do reprezentacji Niemców, i do reprezentacji Polaków. Na zicher, tak jak każdy Ślązok, marzyło mu się, co by grać w reprezentacji Śląska, no ale takie były realia i niestety dla jednych jest zdrajcą, dla innych jest bohaterem, dla nas Ślązoków to jest bohater w bala. A ja się chciał was na koniec zapytać, komu kibicujecie na tym mundialu? Szajbnijcie nam to w komentarzach.